pe fer leson konsernan Ala Hazrat, mo ti pe dir ki Ala Hazrat inn fer so travay, linn ale pou Ahl Sunna wal Jamaa. Me bann dimoun ki'nn vini apre, letan zot pibliye Ala Hazrat so liv, zot pa'nn port atansion, zot les bann erer ladan, e finalman ladverser Wahabi inn atak nou lor sa bann erer ki'nn traverse dan liv la. Mo ti dir sa, petet zot ti la, la. Zot ti la letan ti fer sa leson la. E lerla mo ti donn enn lexanp ki Moris osi, ena plizier bann liv ki diferan dimoun ekrir pou Ahl Sunna wal Jamaa, me parfwa par neglizans, enn mwenn erer ki traverse, Wahabi servi sa argiman la kont nou. Lerla mo ti donn lexanp ki Salim Dunai, linn ekrir enn liv kont Sabir Chauti. Piti la, linn fer so, sa mo ti explike la. Linn fer so zefor, linn fer so travay la. Me par, kouma dir, enn mank latansion, par linpridans, enn erer inn al reste, Sabir Chauti napa'nn kit li, linn, kouma dir, linn kraz li bout an bout. E lerla mo ti dir, sa, lakoz sa bann neglizans ki ena la, Sabir Chauti inn gagn lokazion pou kritike a tel pwin ki petet Salim Dunai, li pa pou regagn kouraz pou ekrir enn liv ankor kont Sabir Chauti. Mo ti dir sa la. E koumsamem mo ti dir, ena Bhai Chota, li fer so zefor pou ekrir bann liv, me parfwa ena bann erer ki traverse ladan, e ladverser pran sa bann erer. Eski mo'nn kritik Salim Dunai ladan, espes jahil? Mo'nn kritik Salim Dunai ladan? Eski mo'nn kritik Bhai Chota ladan? Alor, Mamou, sa ki li fer, li asiz avek Mamou, li al dir li, "Ou kone Kali Mansour pe kritik ou, Kali Mansour pe dir ou ena boukou erer, ou fer boukou erer dan ou bann liv." E Bhai Chota, li, li ekout seki batiza pe dir, seki neve pe dir, li pran sa koze la, la, la. Mo dir Bhai Chota, li pe koz manti. Kan Iblis inn servi Koran pou koz manti, ou neve lakoz ou pros sa, li pa pou koz manti, manter nimero 1. Mo dir Salim Dunai, enn manter nimero 1, to ekout sa piti la koze? Zame mo pa'nn kritike la mwa. Mo'nn dir par mank datansion, par linpridans, mwenn erer ki traverse, dimoun, lennmi, oubien ladverser Wahabi, li servi sa bann argiman la kont nou. E lerla mo ti donn lexanp, Ala Hazrat, seki linn ekrir, enn mo inn esape ladan, Wahabi inn atak nou lor la. Sa ki mo'nn dir, me get Yasin Bartan ki linn fer la, li. Li pran sa koze la, li vir li anba lao, li prezant sa devan bann dimoun la, e sa bann dimoun la, mo demann mwa, ki ena dan zot latet, kan to'nn tann dir Kali Mansour inn kritik twa, eski to pa'nn gagn tawfik pou vinn dimann mwa, eski vre oubien pa vre? Depi kan Nabi Karim inn dir, ninport kisannla vinn dir twa enn kiksoz, to nek pran, to azir la twa? Kan Koran pe dir, "Ya ayyuhalladhina amanu, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu." Kan to'nn gagn enn informasion, alor ankete ladan. Ankete, pa nek reazir koumsa. Ankete, fatabayyanu, ki fer? Atansion, an tusibu qawman bijahalatin, par lignorans, zot pou al atak enn pep, enn group dimoun, ki apre sa, zot mem zot pou regrete de seki zot finn fer. Seki Bhai Chota, erer ki linn fer, li napa mem vinn demann mwa, eski vre, pa vre. Linn ekoute la, li, parski so fami sa, so fami sa, li pe dir vre. Kali Mansour pa fami, li pa pe dir vre. Salim Dunai, mem zafer, ziska zordi, li pa vinn dimann mwa, e vre, ou ti dir sa, kouma ou ti dir sa? E pourtan, zot ki la, zot ti swiv klas la, zot kone kouma mo ti koz sa koze la, la. Alor, vwala mansonz de Yasin Bartan, so lignorans, e mo redir, Ala Hazrat, li, li dir ou koumsa, be sa bann dimoun la pou kasiet zot lignorans, zot insilte bann oulama, e zot dir, sa alim la, sa mounafik sa, sa alim la, li pa enn pratikan li. Alor mo dir pratikan, get enn tigit Ala Hazrat ki li dir, bann la poz li enn kestion. Bann la poz Ala Hazrat enn kestion, enn kote ena enn alim din, me selman dan amal, li pa ladan la. So amal bien tigit. E par isi, ena enn dimoun jahil, me li nek pratikan li. Ala Hazrat dir, mem sa alim la, li napa pratikan, li ena plis darja lor sa jahil la, mem si li pe fer tou ibadat. Ala Hazrat so fatwa, Fatawa Razviya. E mo pa pou ouver li, parski mo pa pou ouver lizie jahil la, mwa. Non? Res lakestion, Sheikh Abdul Qadir Jilani, plis ki inn koze ladan. Alor, mo dir, get enn tigit, ki Ala Hazrat inn dir? Letan ti poz sa kestion la Ala Hazrat. Vwala. Kestion la inn poze a Ala Hazrat. Mo redir, mo pe montre ou liv la, la. Me al rod li, dan 30 volim la, al rod li, li ladan la. Mo pa pou dir ou ki volim sa, al rod li, ou devwar sa. Parski ou ki preser la, ou ki molvi la, la, la. Alor, bann la poz Ala Hazrat kestion konsernan Sheikh Abdul Qadir Jilani. Hazrat, غوث الثقلين رضي الله تعالى عنه، قدمي هذه على رقبة كل ولي الله، میرا یہ قدم ہر ولی اللہ کے گردن پر ہے۔ فرمایا ہے، اس سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ جن کی تفسیر قرآن و حدیث سے منصوص نہیں، ایسے ماورا متقدمین و متاخرین سے ان کو فضیلت ہے۔ اور حضرت شیخ احمد سرہندی کے آخر مکتوبات میں ہے کہ مجدد نائب مناب حضرت شیخ عبد القادر جیلانی کے ہیں، اصل منبع فیوض حضرت غوث الثقلین ہیں۔ پس اگر کوئی، گیٹ کیشن لا، پس اگر کوئی شخص یہ عقیدہ رکھے کہ حضرت غوث الاعظم ان سب اولیاء سے افضل ہیں اور ان کے بعد خواجہ خواجگان بہاؤالدین نقشبند قدس سرہ اور حضرت خواجہ معین الدین چشتی قدس سرہ، سب کے سب حضرت غوث الاعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نائب ہیں، تو یہ عقیدہ بخیال صوفیہ جائز ہے یا نہیں؟ Li pe koz sa kestion la. Sheikh Abdul Qadir Jilani, li siperyer a tou bann awliya Allah oubien non, lor sa kestion la. Get Ala Hazrat, avan li reponn kestion la, mo redir, Ala Hazrat, li dir ou, Sheikh Abdul Qadir Jilani, li ena fazilat lor lezot bann awliya Allah, me li explike avek detay pou kisannla li pe dir la. Me avan li reponn kestion la, get Ala Hazrat ki li dir la. Li dir, عقیدہ وہ چیز ہے جس کا اعتقاد مدار سنیت اور اس کا انکار بلکہ اس میں تردد، گمراہی و ضلالت۔ اس قسم کے امور ان مسائل سے نہیں۔ Li dir ou sa kestion, kisannla pli siperyer parmi bann awliya Allah, li pa form parti dan aqida fondamantal Ahlus Sunnah wal Jamaah sa. Ala Hazrat pe dir sa la, la, la. Alor lerla, pli devan, li explik konsernan Sheikh Abdul Qadir Jilani rahmatullahi alayh. E apre sa, Ala Hazrat get so fraz ki li dir. وہ سیدنا امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد۔ Imam Hasan la, li pa pe dir Imam Hasan, Hazrat Ali so garson la. Li pe dir ou Imam Hasan isi se, kouma dir, mo pa pe anvi dir li, parski sa bann jahil la, zot ti bizin kone Imam Hasan la, pou kisannla li pe dir la. Imam Hasan, pa Imam Hasan, se Imam Hussein so frer sa. Non, enn lot sa. کے بعد حضور پر نور، حضور پر نور محی الشریعہ والطریقہ والحقیقہ والدین ابو محمد ولی الاولیاء، ولی الاولیاء، امام الافراد، غوث الاغواث، غوث الثقلین، غوث الکل، غوث اعظم، سیدی شیخ عبد القادر حسنی حسینی جیلانی رضی اللہ عنہ، اور تا ظہور سیدنا امام مہدی۔ Konpran bien. Li pa'nn inklir Imam Mahdi ladan. Imam Mahdi andeor sa. رضی اللہ عنہ کے یہ مرتبہ عظمیٰ اسی سرکار غوثیت بار کے لیے رہے گا۔ Li'nn kre enn komansman, enn limit. Isi, li met Imam Hasan. Mo redir, pa Imam Hasan, Imam Hussein so frer la, la. Enn lot, Hasan. Isi, li'nn met kom baryer Hazrat Imam Mahdi. Li dir ou seki ant sa de la, lor sa bann awliya Allah la, Sheikh Abdul Qadir Jilani ena fazilat. Li pa'nn dir ou tou bann awliya Allah. Lerla mem ki bann oulama inn explike, si nou dir tou awliya, alor bann sahaba rant ladan, tabiin rant ladan, tabaou tabiin rant ladan, e Imam Mahdi osi pou rant ladan. Lakoz sa bann oulama dir nou pa dir tou awliya, me nou dir li, Sheikh Abdul Qadir Jilani, nou dir li dan enn fason zeneral, Sultanul Awliya. Me nou pa dir tou awliya Allah. Parski si nou dir tou, nou pe al inklir bann sahaba, tabiin, tousala ladan. Sa, Ala Hazrat so liv, molvi pa'nn kapav lir pou konpran, me jahil ki pou konpran la. Jahil ki pou konpran la. Li sote, li vinn lor, swadizan dan kalandriye, nou ti koz kestion sodomi. Alor mo ti dir ki sa masla ki Sheikh Khalid inn mete dan kalandriye la, jahil limem linn ekrir ladan. Dan so bann liv, limem linn ekrir ki Sheikh Khalid inn extra fane. Linn extra fane, vwala. Li dir, mo ti osi koz avek Khalil Mansour konsernan lefe ki paz 19 dan so kalandriye, Sheikh finn rod fer mansionn bann kiksoz ki pa bizin fer pandan le roza, e fason ki li finn explike, li rod fer krwar ki kan ou pa roza, sodomi permet. Tou bann exper dan lalang fransez pou aksepte seki mo pe dir ou, seki mo pe dir ou la. Al verifie kalandriye ki Masjid Al-Aqsa inn tire e ou pou trouve kouma Sheikh inn fane lor itilizasion de lalang fransez. Paz 19, alor ki li pretann et enn gran koneser de lalang fransez. E kan li ti vinn dir sa, mo res trankil, mo pa dir li nanye mwa, parski mo pa ti interese koz ilm devan enn jahil, mo ti res trankil. Alor li dir, Khalil Mansour inn gard enn silans koupab lor sa. Silans koupab, remersie Allah, mo pa ti koze sa zour la. Alor, dan nou explikasion, nou dir ki si Sheikh ena tor lor la, alor, sa la kanoun shariat sa. Sunna Jamaat so argiman sa, so liv sa. Alor, e li dir, swadizan, li al montre Maulana Haroun. Maulana Haroun dir, be sa, zelev Form 2 pou fini trouve ki, kouma dir, li pe min sa. Zelev Form 2, seki Sheikh inn ekrir ladan, swadizan, Yasin Bartan ki pe raport sa. Li dir, Maulana Haroun, li dir, zelev Form 2 pou konpran samem, ki andeor roza sodomi gagn drwa. Be mwa, mo dir, twa, jahil, pran sa, al montre Maulana Haroun, dir li met sa an ekri, ki sa masla la pe dir, روزه‌دار نے قصداً کوئی دوا یا غذا کھائی، پی یا پانی پیا یا کوئی چیز لذت کے لیے کھائی یا پی یا کسی آدمی، get bien la, کسی آدمی, li pe koz enn zom la, یا کسی آدمی، an braket, li met مرد یا عورت، مرد ہو یا عورت، کے ساتھ, setadir enn zom, li gagn relasion avek enn misie oubien avek enn madam la, li koz toulede la. Li koz toulede la. کے ساتھ جو قابلِ شہوت ہے, setadir enn dimoun adilt, اس کے آگے یا پیچھے کے مقام میں جماع کیا۔ اس کے آگے یا پیچھے کے مقام میں جماع کیا۔ Be آگے کے مقام, ki mo nou pou servi? Pou enn madam, nou dir vazin. Ay, پیچھے کے مقام, ki nou servi? Lanus. Sheikh Khalid inn servi sa term la, hein. Ay, li met sa la. Pli devan. Masla. غیر سبیلین. غیر سبیلین, se kwa? Kouma pou explik enn dimoun غیر سبیلین? Alor, غیر سبیلین ve dir devan e deryer. غیر سبیلین میں جماع کیا، تو جب تک انزال نہ ہو، روزہ نہ ٹوٹے گا۔ Be sa de masla la, li pe koz lor roza. Be ale dir Maulana Haroun met lor papie ki sa, dapre sa de masla la, enn zelev ki dan Form 2 pe aprann Ourdou, li, li al konpran ki andeor roza gagn drwa. Si sannla dan Form 2, li konpran sa, non? Be enn zelev ki pe aprann Ourdou dan Form 2, li bizin konpran samem la. Parski Sheikh Khalid, li pran samem masla la, li tradir, li met la. Bahar Shariat osi, li deklare pa zis sa. Aster, komansman, letan li vini, li ti dir, sa pe insinie ki sodomi gagn drwa andeor roza. Jahil Bartan ti dir sa komansman, ki sa fraz la pe insinie ki sodomi gagn drwa andeor roza. Aster li dir non, ti bizin servi enn mo ki ena plis respe ladan. Aster li dir plis respe. Alor mo dir, kot kestion respe ladan? Dan Bahar Shariat, oubien mem Kanoun Shariat, plizier plas inn servi term ala. Ala ve dir penis. Lakoz ena sa mo la, nou bizin tir Bahar Shariat depi dan nou lakaz. Dan liv fiqh, al lir ninport ki liv fiqh an arab. Zot tou inn servi sa term la. Inn servi zakar, inn servi hashafa, inn servi qubul, inn servi dubur. Me savedir sa bann liv la pa gagn drwa garde dan enn lakaz ki ena tou bann dimoun ki lir arab, ki konpran arab, parski tansion enn zanfan pou al lir qubul, dubur, tousala. Li bizin met andeor. Lespes jahil. Kan Lalwa, masla shariat pe dir, la hayaa fi talabil ilm, la hayaa fi umuri din. Konsernan din, pena haya. Kiksoz la ou bizin explik li kler pou ki dimoun la li konn masla la exakteman. E les mo dir, espes jahil, to napa kone twa. Hazrat Abu Musa Ash'ari, sahabi Rasoul. Abu Musa Ash'ari, radiyallahu anhu, li vinn kot Hazrat Aisha, radiyallahu anha. Ki li dir li? Li dir li, ya umma, li dir, o mama. Parski Hazrat Aisha, radiyallahu anha, li Ummul Mu'minin. Alor, hadis la mete ya umma, rawi la dir, oubien li dir ya ummal mu'minin. Li dir, be mo ena kestion pou poz twa, me selman astahyi. Mo pe onte pou poz kestion. Hazrat Aisha radiyallahu anha, ki li dir li? Li dir li, si zame to ena pou poz mwa kestion, enn kestion ki to pa ti pou ezite, to pa ti pou onte pou poz sa kestion la to mama, alor mo osi, mo kouma to mama mem la, alor poz mwa kestion la. Poz mwa kestion la. Ay, Abu Musa Ash'ari radiyallahu anhu, espes jahil. Hazrat Abu Musa Ash'ari, ou kone ki kestion li poze? Li dir, ya umma, mo gagn relasion avek mo madam, me selman avan ki mo ezakile, mo penis fini tonbe. Kisannla pe poz kestion la? Abu Musa Ash'ari pe poz kestion, kisannla? Hazrat Aisha radiyallahu anha. Li dir, avan ki mo ezakile, mo penis fini tonbe. Ki masla dir lor la? Lerla Hazrat Aisha radiyallahu anha dir li, enn fwa ki de sex inn zwenn, mal e femel inn zwenn, ena ghusl. Alor, bann oulama inn komant hadis la, dir ou konsernan din, amri din, pena haya. Bizin poz kestion la, e bizin reponn sa zanfan la, bizin reponn sa dimoun la pou li konpran. Parski si ou nek dir jima, kot li pou kapav fer diferans ant penetrasion dan vazin e gagn relasion andeor sa? Li pa pou konpran sa la. Parski masla la pe dir ou, enn fwa ki ou pa'nn gagn relasion dan sa de plas la, lezot plas, enn dimoun gagn relasion, osi lontan ki li pa ezakile, so roza pa kase. Me par kont, si li gagn relasion dan sa de plas la, devan oubien par deryer, alor dan sa ka la, si li ezakile oubien li pa ezakile, roza la kase. Pou fer sa diferans la, Sheikh Khalid inn oblize explike ki apel jima. Pou ki dimoun la konpran ki kalite jima roza la kase e ki kalite jima roza la pa kase, li bizin explik masla la. Li pran sa, li fer sa vinn enn palab e li gagn toupe pou dir Kalimann Sou pe fer palab. Mwa ki pe fer palab la, espes boufon. Mwa ki pe fer palab la. Li fini, li vinn lor kestion Ali Asghar. Li dir, be, Sheikh Khalid inn ekrir ladan, Ali Asghar se Imam Zainul Abidin. Alor mo'nn koz ar li, an bien mo'nn koz ar li, mo'nn dir li, be get sa, apre Maghrib, fer la, dir ou'nn fer enn erer, ou bizin koriz sa, dir sa. Apre li pe donn lide ki bizin dir la. Li pe donn lide. Mo dir, jahil donn lide alim. Jahil donn lide alim. Alor mo dir, me vwala. Si ou pe dir mwa Ali Asghar enn problem, me mo ena avek mwa Abdul Wahab Sha'rani. Sa se liv ki Ala Hazrat inn servi kom referans dan Fatawa Rizviya. Sa bann liv la, Ala Hazrat inn servi kom referans ladan. Alor Abdul Wahab Sha'rani, li dir, Hazrat Ali Zainul Abidin Ibnul Husain Ibnu Ali Ibnu Abi Talib. اور آپ علی اصغر ہیں۔ آپ علی اصغر ہیں۔ Imam Abdul Wahab Sha'rani pe dir, Imam Zainul Abidin la, limem Ali Asghar. Apre, tradikter la, an braket, li mete, li dir, عام طور پر یہ مشہور ہے کہ علی اصغر وہ شہزادے ہیں جو کہ دشت کربلا میں امام عالی مقام امام حسین رضی اللہ عنہ کی گود میں شہید ہوئے۔ تو واضح رہے کہ اس شہزادے کا نام عبداللہ ہے۔ Lot la, seki shahid dan meydan Karbala, li apel Abdullah. چنانچہ ابن کثیر نے البدایہ والنہایہ، volume 8, page 186 پر بھی لکھا ہے، علی اصغر حضرت امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام ہے۔ Me sa la, pa zis sa liv la, plizier liv listwar an arab pe dir Zainul Abidin la, se mem Ali Asghar. Sheikh Khalid inn pran depi dan bann liv arab, li met la. Eski sa enn problem sa? Enn jahil, linn fer sa vinn enn problem e li gagn toupe pou dir nou ki pe fer palav, li so argiman solid. Li ena argiman solid la. So argiman solid la. Aster, li dir, be si ou pe dir, Imam Zainul Abidin, limem Ali Asghar la. Be seki ti shahid la ki ti ete? Alor mo dir, espes jahil, sa, Sheikh Khalid ki bizin reponn sa. Sheikh Khalid bizin reponn sa la. Li, li ena pou reponn, ladan, li met Zainul Abidin Ali Asghar. Linn fini donn twa enn prev. Pa enn, linn donn twa dizenn prev. Linn fini ar twa la, li. Seki li ti ekrir la, linn prouv li la dan liv. Twa ki bizin vinn prouve dan bann liv arab, ki kote inn ekrir sa ti baba ki ti shahid dan Meydan Karbala la, li ti Ali Asghar. Twa ki bizin vinn prouv sa la, twa. Parski li, linn ekrir sa, linn prouv seki li dir. Twa, seki to pe dir, aster amenn prev, me pa amenn mwa bann liv ourdou la la, hein. Pa amenn mwa bann liv ourdou la la. Parski Ala Hazrat dir mwa koumsa, lir liv ourdou, apre lerla al fer kozri la, pa bon. To amenn liv ourdou, referans avek mwa la, non. Amenn liv listwar an arab. Montre mwa sa. Kot inn dir sa zanfan ki ti shahid dan Meydan Karbala, limem Ali Asghar. Alor, si to'nn amene osi alavans, mo pe donn twa mo repons. Si dime to amene osi, alor mo dir, be pran sannla la, twa, mo pran sannla la, mwa. Pran lot la, mwa, mo pran sannla la. Li fini, li dir, be, linn sote konsernan la mawjouda illallah. Alor, mo dir, samem Abdul Wahab Sharani, limem linn ekrir ladan. Vwala. Li dir konsernan Hazrat Junaid Baghdadi radiyallahu anhu. Li dir, "Law kuntu hakiman," si mo ti enn sef, mo ti enn sef deta, "la darabtu unuqa man sami'tuhu yaqul." Mo ti pou sot likou sa dimoun ki mo tann li dir, "La mawjuda illallah." Me Hazrat Junaid Baghdadi, li pa'nn dakor avek sa. Se Sheikh Khalid pa'nn dakor. Ou dir mwa li pa Sunna Jamaat. Me Junaid Baghdadi ki arive la, li res Sunna Jamaat la, li. Ki kalite zistis sa, ou vinn dir mwa zistis? Ou vinn dir mwa zistis e verite la, la, kot lazistis la ete? Sheikh Khalid dir sa, li andeor Sunna Jamaat. Allama Abdul Wahab Sharani inn ekrir sa, e li pe ekrir sa konsernan Junaid Baghdadi radiyallahu anhu. Ou dir mwa, non, sa, gran wali Allah sa. Ay. Alor, petet ou dir mwa, me non, be Kali Mansour inn amenn bann liv arab, li pe anbet dimoun. Jahil sa, li pou koz sa mem la, li. Mo'nn anbet li la. Alor, mo pe dir li an ourdou. Parski petet to sofer bis kapav fer twa konpran. Alor, li dir ladan, اور آپ نے فرمایا کہ اگر میں حاکم ہوتا تو اس کی گردن مارنے کا حکم دیتا جسے یہ کہتے سنتا کہ لا موجود الا اللہ۔ Ale dir mwa enn kou. Lor ki ground nou pe lager avek Sheikh Khalid? Lor ki ground nou pe lager avek Sheikh Abdullah Harari? Lor ki ground? Pena enn argiman solid. Si ou dir mwa, Sheikh Abdullah Harari, Sheikh Khalid inn dir tel kiksoz, e sa kiksoz la, li andeor explikasion Ahlus Sunnah wal Jamaah, andeor akida Ahlus Sunnah wal Jamaah, alor, mwa premie dimoun, mo detase avek bann la la. Mwa premie dimoun. Me pa vinn koz manti, kouma sa molvi dan Jumma inn koz manti, li dir Kali Mansour lane avan li ti pe amenn kamion li pou prouve Rasoullah inn trouv Allah, aster la li pe amenn kamion li pou prouve ki Rasoullah pa finn trouv Allah. Mo redir molvi, si to ena enn tigit adab pou to mousalla, to vinn prouv mwa sa kan mo'nn dir sa la la. E otreman, mo konn twa bien, depi lanfans mo kone twa enn manter nimero 1. Depi lanfans mo kone la. Alor, vwala akida Ahlus Sunnah wal Jamaah, kouma bann oulama inn explike. Li dir ou koumsa, zaruriyat Islam, sertin bann kiksoz, li form parti dan bann esansiel dan Islam. Savedir si enn dimoun pa krwar ladan, li sorti andeor Islam. Sannla la nimero 1. Lerla nimero 2, li met zaruriyat mazhab Ahl Sunnah wal Jamaah. Deziem, li vinn bann kiksoz ki konsidere esansiel dan akida Ahlus Sunnah wal Jamaah. Si enn dimoun pa aksepte sa, li sorti andeor Ahl Sunnah wal Jamaah. Lerla li vinn nimero 3, thabitat e muhkama. Sannla ena bann kiksoz ki li prouve par bann prev, me li pa bann prev kategorik. Sannla, si enn dimoun pa pe aksepte, nou pou dir li pe fer erer, me nou pa pou dir li andeor Sunnah Jamaah. Alor mo dir, Sheikh Khalid oubien Sheikh Abdullah Harari, ziska ler zot pa ankor touse mem sa de premie la ki pou fer li andeor Sunnah Jamaah. Se diskision pe leve pli boukou, pe lev lor sa katriem la. Katriem la, se zanniyat e muhtamila. Alor, zanniyat muhtamila, get ki linn dir ladan. Li dir, یہ نظریات ایسی ظنی دلیل سے ثابت ہوتے ہیں جو محض راجح اور جانب خلاف کے لیے گنجائش بھی موجود ہے۔ مثلاً، get ki linn dir la. Lexanp, محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو عالم ما کان و ما یکون سمجھنا۔ عالم ما کان و ما یکون سمجھنا، sa li dan zanniyat muhtamila. حاضر ناظر سمجھنا، مختار کل سمجھنا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نورانیت حسی، یا رسول اللہ کہنے کا جواز، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا سایہ نہ ہونا، علماء و شہداء کے شفیع بننے کا عقیدہ، مزارات کی زیارت اور صاحب مزار سے توسل، بخاری شریف کو اصح الکتب بعد کتاب اللہ سمجھنا۔ Alor, li dir ou tousala li tom dan sa katriem la. E katriem la, bann oulama dir si zame enn dimoun pa pe aksepte sa, li pa sorti andeor Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ou pe pran sa pou al deklar entel kafir, entel pa Sunnah Jamaat, entel Shia, entel so akida melanze avek Wahabi, avek Shia. Jahil, enn jahil, linn vir Ahlus Sunnah wal Jamaah anba lao. E malerezman, bann swadizan alim, zot napa konpran sa, zot les enn jahil kas sa Sunnah Jamaat la bout par bout. E mo redir la, ninport kisannla, ki molvi ki li ete, mo dir, per Allah, to ena pou rann kont devan Allah. Sakrat, pa zis pou, kouma dir, bann dimoun musalli sa, mem molvi la osi li pou pas par sakarat. Mem alim la osi li pou pas par sakarat. E sirtou kan nou pe fer bann linzistis koumsa, mansonz koumsa, manipilasion koumsa, ipokrizi koumsa, alor nou ena pou rann kont, nou ena pou rann kont, e mo dir, si pa'nn fer tawba, apartir seki zot ete la la, si zot konn 10 hadis, zot pou mor avek sa 10 hadis la. E si zame zot aprann sink hadis sirplis, zot pou aprann sink hadis pa dan so fason ki bizin, oubien si zot aprann la osi, li pa pou benefisie zot. Parski Allah pe dir, "Wattaqullah wa yuallimukumullah." Per Allah, lerla Allah, li, li donn zot lilm. Alor, si takwa, parhezgari pa ena, si nou koumans vir dan mansonz gramatin ziska tanto, devan minbar koz gro manti, alor bliye ledikasion. Sa bann zafer lir de liv ourdou, be sa, si ou dir mwa, mwa molvi, mo pe lir, be sa, sofer bis osi pe lir liv ourdou, bay. Ki diferans ena ant twa avek enn sofer bis? Si to pe pran de liv angle, to pe lir, be lir de liv angle, sannla la, li sofer bis, li pe lir liv enn ourdou la, li. Be parey kouma li, li pe mal konpran, to osi to pou mal konpran. Alor mo dir, sa piblik la, fer atansion. Allah, so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, se sa ki linn met nou an gard. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, Allah, li napa pou anlev sa ilm la koumsa mem sibitman. Me Allah, li pou anlev sa ilm la atraver lamor bann oulama. Setadir kan alim din inn gagn so wafat, enn parti ilm inn anleve. Nabi Karim dir ziska pou res jahalat. E kan pou res jahalat, ki pou fer? Bann dimoun pou pran bann jahil kom sef. Ittakhadhu ru'usan juhalan. Dimoun pou pran kom sef bann jahil. E seki pe arive la, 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 seki pe arive, enn dimoun jahil kouma Yasin Bartan, li, li pe pran mikro dan masjid, li pe fer majlis. E les mo dir ou kan nou pe koz majlis. Li dir, tou dimoun pe fer majlis, Kali Mansour inn kit majlis pou vinn fer palab. Espes lisien. Mo pe dir twa a haute voix, espes lisien. Kouma to kone Kali Mansour pa'nn fer majlis sa zour la? Les mo dir twa, apre Magrib, mo ti fer mo majlis, mwa apre Isha, nou ti fer nou program la. Enn. Deziem, eski refit mansonz, sannla la, li pa form parti dan travay din sa? Eski refit bann mansonz ki twa avek to lekip pe invante la la, sannla la, li pa lie avek mohabat pou Sayyidina Ghaus Pak sa? Sayyidina Ghaus Pak pa montre sa ki sa? Al lir Ghaus Pak so bann liv. Ki bann kiksoz ki Ala Hazrat inn denonse. Al lir, to krwar dan Ghunyatul Talibin, twa. Al lir Ghunyatul Talibin, get enn tigit ki Sheikh Abdul Qadir Jilani inn explike laba. Alor, lemal se lemal. To fer li dan Ramzan, to fer li andeor Ramzan, to fer li dan Muharram, to fer li dan Zilhaj, to fer li dan lanwit, to fer li dan lazourne, to fer li apre Magrib, to fer li apre Isha. Travay din, li res travay din. E mwa, mo dir, refit bann foste Yasin Batan, pou mwa, li boukou pli inportan ki mo fer majlis. Kifer? Parski majlis la, tout long lavi, dimoun la pou aprann mem la li. Si li pa'nn aprann aster la, taler li pou aprann li la. Si li pa'nn tann enn koze, li kapav lir enn liv. Si li pa'nn tann dan enn masjid, li kapav al dan enn lot masjid. Me to bann foste la, la pena boukou dimoun pou refit sa. Lakoz sa, Kali Mansour pou refit sa. E inshallah, mem si mo'nn mor, mo bann zelev pou refit twa la. Mo bann zelev pou refit twa. E se sa ki to pa'nn kapav tini. Kan to'nn trouv Kali Mansour pe zelev, so bann zelev pe refite enn deryer lot, alor to unfriend bann la, to blok bann la, la, twa, to ti panse, kouma dir, pourvi to pa gagn repons. Parski twa, to'nn anvi, kouma to'nn dir enn kiksoz, seki to'nn dir la, li res san repons. Lerla to santi, we, to enn terib, twa. Alor, mo bann zelev pa'nn kit twa enn pous. E tan ki mo viv, mo pou reponn, si mo'nn mor, demin mo zelev pou reponn twa. Sa pena mari sa. Twa, avek to molvi, avek to sofer, avek to kontroler, si bizin met mekanisien osi ladan. Met mekanisien osi ladan. Me inshallah, laverite, li res laverite, parski Nabi Karim, so konsey nou pe swiv. Nabi Karim dir, pran seki ena dan Koran, pran seki ena dan hadis, selon seki bann sahaba inn konpran, inn explike, tabiin inn konpran, inn explike, tabaou tabiin inn konpran, inn explike, kouma bann awliya Allah inn konpran, inn explike. Mo redir, Ala Hazrat so liv, pena boukou Sunna Jamaat inn lir, inn konpran, mem so bann molvi, bann oulama seki donn ekrir, pena boukou molvi inn lir, inn konpran. Lexanp mo'nn donn boukou, kouma bann dimoun pa'nn konpran, e nou terminn avek sa. Mo dir Kali Mansour, li, kouma dir, li'nn vann so iman. Kouma to pe dir, Kali Mansour inn vann so iman. Me mo demann mwa, be vwala, Dokter Abdul Alim Jilani, letan li'nn tradwir Sheikh Abdullah Harari so liv, get so tit ki li'nn donn li. Li dir Muhaddis Asr, Sheikh Abdullah Harari Habashi, hafizahullah. Sheikh Abdullah Harari ti ankor vivan, Maulana Abdul Alim, Maulana Alim Jilani, li'nn tradwir sa liv la, e get sa tit ki li'nn donn li la. E dan sa liv la, alinteryer, li dir Sheikh Abdullah Harari hafizahullah کی زیر نظر تصنیف میلاد شریف کے موضوع پر ایک سنجیدہ، علمی اور بے حد مفید کاوش ہے۔ معاصرین میں عرب و عجم کے بہت سے علماء نے اس موضوع پر خامہ فرسائی کی ہے، لیکن راقم کے علم و خبر میں حضرت شیخ کی یہ کتاب مختصر ہونے کے باوجود سب سے جامع و نافع ہے۔ اور اس کی ایک خوبی یہ بھی ہے، اس میں عام علماء اور فقہاء کے اقوال سے زیادہ حدیث شریف اور محدثین کرام کے اقوال پر اعتماد کیا گیا ہے۔ اس طرح یہ عصری تقاضوں سے زیادہ ہم آہنگ ہے اور قائلین و مانعین دونوں کے لیے یکساں مفید ہے، یکساں مفید ہے۔ Sa se Sheikh Abdullah Harari so liv ki Allama Alim Jilani li'nn tradwir, sa so panse ki li ena lor li. Ladan li dir, konsernan Sheikh Abdullah Harari, mo dir, vini, dir, Allama Alim Jilani, li osi, li vinn Wahabi, li vann so iman, dir li osi. Alor li dir ladan, شیخ عبداللہ حرری انتہائی پرہیزگار، متقی اور متواضع شخصیت کے حامل ہیں۔ ہمہ وقت ذکر و عبادت میں مصروف اور درس و تدریس میں مشغول رہتے ہیں۔ دیکھنے والے انہیں ہمہ وقت تعلیم و تعلم، وعظ و نصیحت اور ذکر و ارشاد میں منہمک پاتے ہیں۔ آپ اللہ تعالیٰ کی معرفت رکھنے والے اور کتاب و سنت کو مضبوطی سے پکڑے رہنے والوں میں سے ہیں۔ نہایت ذہین و فطین، قوی حجت اور روشن دلائل والے ہیں، بڑے ہی حکیم و دانا ہیں اور ہر امر میں مناسب حال معاملہ فرماتے ہیں۔ شریعت کی مخالفت کرنے والوں کی سخت گرفت کرتے ہیں۔ امر معروف و نہی منکر میں بلند حوصلہ کے مالک ہیں۔ بدعقیدہ گمراہ لوگ ان سے ہمیشہ خوف زدہ رہتے ہیں اور ان سے بے حد حسد کرتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ ایمان والوں کی حفاظت کرنے والا ہے۔ Get enn tigit ki panse bann oulama ena le Sheikh Abdullah Harari, jahil pe dir sa bann monafik sa, e alhamdulillah, Ala Hazrat inn fini donn zot repons depi boner la li. Li dir sa dimoun ki pe dir bann oulama monafik, bann dimoun ki pe dir bann oulama, sa bann la be amal sa, sa dimoun la an realite li enn jahil, li pe kasiet so ilm. Laverite sa inn arive. Yasin Bartan, li pe kasiet so jahalat, alor li akiz bann oulama, sa monafik sa, sa tel zafer, sa tel zafer. Alor mo dir, dan dunia si to'nn esape Yasin Bartan, dan kabr pena twa esape, dan meydan Hashr pena twa esape, pou sa bann linzistis, zulm ki to'nn fer la, e sa ditor ki to'nn fer Ahlus Sunnah wal Jamaah. Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfiq e amal lor seki nou aprann. Allah ranforsi nou iman, nou aqida lor Ahlus Sunnah wal Jamaah, lor prinsip Ahlus Sunnah wal Jamaah, e Allah donn nou tawfiq nou swiv semin ki'nn trase par bann awliya Allah, par bann oulama Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nou kit sa dunia la avek sa mohabat la mem. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.